Pozdrav, danas ću vam pokazati kako napraviti thumbnail kao naš kandidat za Oscara, Janko. Evo ovako, prvo i osnovno, treba će vam neki screenshot, eventualno neki koji je veće kvaliteta, neko ovo što sam ja nabavio. Ono što čini Jankove thumbnailove Jankovim jesu gomila krugova i čudne boje, tako da to ćemo i da uradimo. Ovako, kad imate pozitivno, napravite novi layer, uzmite gradient tool iz crvene u plavu i udrite ga, bam. Ok, prebacite ga na overlay i smanjite opacity na nekih 34%. Ok, sljedeći korak, pošto je Janko zajeban bata, treba će nam neki security kako ga juri, tako da nabavite sliku security-a. Sjedite u krug i podisite negde ovako. Ok, idete dupli klik ovako na desnu stranu, stavite stroke i stavite neki outer glow ovako na neki 60% i ok. Ok, sad da bi ljudi zapravo kliknuli na to, morat ćemo da stavimo i neki tekst. Izaberite font Dean Black, valjda taj koristi, nisam vidio da bi znao. Napišite nešto u kontekstu pojeo me, velikim slovima naravno. Izaberete pojeo, stavite neku žutu boju. Bum. Ok, namontirate to negdje ovako, idete isto dupli klik sa desne strane i stavite drop shadow, namestite ovako podešavanja, uglavnom to je otprilike to. I sada moramo da stavimo i naslov videa, pošto očigledno naslov niko i ne gleda. Tako da napišite 15 minuta u prođi, malo namestite tekst, ovo ono. Možete onda u prođi ofarbati u neku žutu boju, ovako. Ništa onda možete ta dva layera da spojite, zašto ne. Ako uzmete malo nakrivite, opala, hopala, vidim ti stopala. I opet dupli klik na desnu stranu i stavite samo drop shadow. Možete još da izaberete sve layere, idete na merge layers, idete filter, other i high pass stavite čisto zato što nam je shit quality slika, pa jevi ga da je izoštrimo. Stavite na overlay, malo smanjite opacity. Sveži za isporuku. Ok, bacite like ako ne želite da Janko provede 15 minuta u vašoj sobi večeras. Bacite subscribe ako želite još ovakvih videa i pišite još neke predloge eventualno koga želite da odradim. Sad bih rekao roll do outro, ali nemam outro, tako da pa.